Tabuk park o thangwi tongo. Yang khe main gate. Ei, bukung tam kha. Nahadi bong borok rok bo sari kanlaijak chwrai rok. Chini borok rok khe rignai kanlaijak sari rok. Kanwi berlaijak chwrai chikon chikon rok se. Baba. Tabuk park o sok paijak achuk tonglai bwsa rok thung tong baba achuk achuk. Kemni logi rok phailiya. Bwsa hwnwi bini bo chwla bwsa masa hwnkhe tei masa tongo. Bobo jotono masa masa twi phailaijak se. Borok bangma se akong koi ba tini. Shooting khe bo tongthokmani din jotono phaibai khe. Iko busuk sa, bukung busuk sa. Tol naithok sa. Hai khe di papa. Hai khe do. Oro hai khe. Hai hello ne. Da ko ni bung pen sai re gadi. Sadi. Bung sadi tokon nana khe. Do sala. Do. Lachi jago. Tola khe naithok nai gadi. Khe da. Bwrwi bo wngkha na sweater tumlaijak. Ei papa, ri kisa khade. Ei, taka thani baba. Tabuk khe chwng park o phaijak, obo khe Eco Park hwno, Longtrai Valley. Hwnkhe tabuk o park o to tini Saraswati puja ni bagwi borok kwbangma no. Hwnkhe lubo lengwi tongkha, hachwk kai phaimani. Hwnkhe aswk park kotorma to guri phunuknani wngya, sombhob ya. Hwnkhe chwrai rok bo thwnglaijak, hwnkhe yang kisa guriwi phunukgani hwnwi se park kotorma. Next time rogo phaikhe phunukgano, tini o teisa phunuknai chwrai rok tongo. Hwnkhe chwrai rok thwng tongmwla borok tongo alada. Borokno borokno himwi kabuya tongo. Hwnkhe tabuk phaijak chwng, tabuk yang kisa phunuknai, nokno phunuknai. Iko ani dolok tongo. Iko. Phailaijak park o, obo khe ani busuk bwrwi. Hwnkhe norokno phunukgano, bisi to phunuk mangla, lengwi se tongkha. Yang aswk lama kolokma. Tabuk khe chwrai rok no thang tongo tei guri maliya lengsukha. Jesa guri kha chwngno. Himya bo baluk kha, hwnkhe chwng bisi himjakya, hwnkhe ba kisa himkhe no lengkha. Nwng le le, naikhe de bwrwi kotor. Lengsakha de. Do sala teisa. Bo khe kisa energy gwnang bwrwi kha. No, ego kam bo khai mano. Borok bangmani park o kisa khe thangnai se chwngbo. Tong thung kuala no phunma khailai. Lengsukha. Dukhu mana na? Oi, baba khuna. Baba khuna. Tabuk khe chwng nogo thanglaina nai tongkha, chini gari bo phaijak. Tabuk bari o phaijak, obo to ani bari ya, bachini bari, omo khe phantok bari, bini bari ayang bo tongo, ani chwrai bo thangjak ayang naro. Yang naidi, bachini phantok. O phantok khe mar kheno obo jeswk phano tor di bwchwlwi wngya. Obo doi bwchwlwi wngya. Obo thok bo rwi chai mano, baja bo chai mano, jeswk phano chai mano obo. Norom se bwtwi bo chao. Norom. O thaiya ko, thaio, kom thaiko. Tei phain tongo, oro bwthai le kwbangma tongo. Hari wayang o kisa bo. Bini kuai chara. Obo khe jinga thakti bari, jinga thakti kaijak. Obo teisa khe thunai, tabuk chikon kho, thupuru khe to phainai. Bachini sajak thupuru khobor rinai. Aja yang khe basing pari. Bwsa bai ang naro thangna bole. Papa. Phailai khe? Iko dara phaitung. Glendo. Ai naro do thangkha bo. Ma, ang kaya ma thangliya. Thangliya baba, ani yong song ai khe rung tong. Rung se kai thang kosok thangkha ba. Thang nang dara. Thang nok tong khala kutuk jak khe. Hajin. Bachai no se phantok ma tang, o bachai. Phantok se chikon jar ma tang na de. Bachai sagana phantok khang. Manwi u ara u ko tu khale ura. Chikon chikon khobo na. Obo aswk tormani. Ibon torma. 12 masa obo bwtwi chajak kha. Oh, ni obo 12 masa se kwlai na. Ora to di baba. Nwng tang kori do, buphang rok swbai rwnai chol khe nini yong. Mokol rogo nangnai si yong, nwng tak si yoro. Beseng, phantok beseng rok mokol rogo nangnai si. Nang, nang ya nai, dabu? Nang khe, doctor ma thang lai nai. Kisi si ma yor thang lai nai. Hai nang kha khe yong ma yor thang lai. Bo daily bazar thang jak. Bo bai to daily malai. Bwswk thangnani aje da? Aje. Aje thang. Nini wa kere. Le. Gana hang nam le. Ba, oble khaje khaje tong tong ha. Abo tang gudok chajak nai kha. Imo te. Mo je. Mo je ke bisli kha ke. Manam. Manam jago. Wa kere bo bahai tong ni. Obo keji keji kanma naila. Tamo. Tamo nwng bura da. Latha ma tong. O mai suru thang buru. Bwrwi masa chwla masa da. Roho sidi kha, roho bai sidi.